Momen Timothy. Sindir Kalimasada. Bahkan tadi saya di pesawat ya, terus tiba-tiba ada yang minta foto sambil gini kayak nanti malam ketemu bro di acaranya. Lu lagi di pesawat? Bener, jadi di pesawat sama-sama nunggu pesawat, terus kayak nanti malam ketemu tapi nunggu ya, bro kan nunggu. Masih nunggu. Karena kan ini apa layak ditunggu kan. Tapi enak kan kalau nunggu kesini. Bener, jadi kan kesininya jadi cepet kan kalau nunggu. lebih mengapresiasi sesuatu karena harus nunggu.